Tá go leor bailí éagsúla chun chur síos a dhéanamh ar Ainmhithe. Ceach imreanaíonn siad, cad a icinn siad, nó go náthóga éagsúla ina marinstán agus ceanchaí gur féidir ab marachtáil sna go náthóga sin. Well, tá mise go le léamh cúpla chur síos atá dinta ar na Ainmhithe seo an seo agus an sin ag deire má tharrainn sib silum bei muideanán iad a bhaiseáil le na chéile. Thosamúid leis a chéad cheann an seo mar sin. Is cot mórma tá strícaí áirithe agus dubha ar mo ionach. Chéad cheanna le. Is cinnal Ainmhithe. Tá gob am, tá cléití áile ildáta orm le pátrún atá cosa le súla. Chéad cheanna le. Is reptílma. Níl cosa ná gaeilge orm. Agus a ceann dearnach is cinnal Ainmhithe, bí me glíoch cholamháidin rihreacha an lé. Thosamúid leis a chéad cheann mar sin a ríist. Is cot mórma. Tá an ceann sin zacad. S-T-R. S-T-R. Strícaí áirithe agus dubha ar mo ionach. Inis strícaí, cad a chéann se sin is cinnal línsa iad. Áirithe agus dubha agus tá a in sin, churann sin le dubh mar ghuiil níos múna ceann amháin. Strícaí áirithe agus dubha ar mo ionach. Agus tá litir amháin in asna bhid sin, ó má sib ar mo ionach. Nis measú cad a sin? Well, tá tíogarang, tá gnéithe agus tá hácheanal éanaing an seo, pécóg agus coileach, go díirech. Tuga muid arás agus sin na gceann cúpla nóiméad. Chéad cheann eile is cinnal Ainmhithe. Tá gob am, gob bíonn sé gobach bíonn sé an seo agus bíonn sé go leor éanachaí. Tá cléití áile ildáta orm, cuioine sin. Ba muid a cuairtear rud tá áling agus ildáta. Le pátrún atá cosa le súla. Cuoine bhí muid cant ar fátrún cúpla seachtain ó chuin agus tá pátrún ar an Ainmhithe seo atá cosa le súla. Chéad cheann eile is reptílma, níl cosa ná gaeilge orm. Inis céir is sprí le reptíl? Well, is vertebracha iad ar fad agus cíann sé sin gúil crámh drama acu. Ach níl cosa ná gaeilge ar a gceann seo. Bhecinn sib aon admhaíonn sin gan cosa nó gaeilge. Well, tá mise cheappa gur bé nathir ar sin, mar níl cos ná gaeilgeir. Agus tá ar na Ainmhithe ar fad. Mar sin, tá má go le a sin is scríomhaisteach ar dús, jo má dá deargan seo, agus tá má go le sin a bhaiseáil le seo. Sin chéad cheann dinteing. Chéad cheann eile is cinnal Ainmhithe, agus cuioine, tá rácheanal éanaing seo, bí me glíoch cholamháidin rihreacha an lé. Céird a chiallaíonn breacha an lé. Well, nar éiríonn í dhéann ar maidin nar tá sols le feiceáil gon chéadúir, sin is brí le breacha an lé. Agus céird a bhíonn sa glíoch rihreacha an lé. Well, go hindúil bíonn coileach a glíoch rihreacha an lé. Mar sin, tá má go le seo a bhaiseáil an seo. Inis tá rácheann fácaí, tíogar agus pécóg. Agus cuioine, tá strícaí áirithe agus dubha ar mo ionach, agus má bhreanann muid go cuairmach ar na pictirí, tuirfar go leor nód naching. Agus má bhreanann muid an seo tá strícaí ar a tíogar seo, tar siad áirithe agus dubh, mar sin tá sam go bine an ceann ceart, mar sin níl ceann amháin fácaí. Is cinnal Ainmhithe, tá gob am, agus tá má bhreann sib go cuairmach, tá cléití áile ildáta orm le pátrún atá cosa le súla. Agus má bhreanann sib an seo, híle gúil súla an seo an na cléití atá de bécóg sin. Mar sin tá sam go bine an ceann ceart. Well, dóla muid go leor inniu faoin na Ainmhithe seo agus cecha gur féidirlíonn chur síosaí na orb